Yo, what up, squad? Welcome back to HOODROK Entertainment, bro, the realest, dopest, and the most active reaction channel on YouTube. Bro, we've got Bones MC, you read that title. This is his new one. Now, there's 46 rappers in this song, bro. Now, one thing important, I've already reacted to this shit, alright? So, I did this on a live stream last night. Now, I've woken up this morning, I've noticed it's been blocked by YouTube. A whole bunch of reasons why, but it got blocked, and I noticed a lot of people been requesting it overnight, so I thought, fuck, I have to deliver, bro. We gotta deliver. It's Bones MC. Now, 46 artists in the song. There's only about 6 of them that I've never heard of. I reacted to everyone in this song, bro. HOODROK Entertainment, Contra K, you know what I mean, Bissu, fuck, you name all of them, nigga. Activia, bruh. So, hey, we're just gonna get into this. This is the second time I'm hearing it, so it's actually better that way too sometimes, bro. Especially with songs like this that are like 18 minutes long. The first time I reacted to it took last night, it took like fucking an hour and a half or some shit, right? But yo, we're just gonna vibe out to this one now. So hey, run the numbers up on this, hit the notification bell, you don't want to miss the drop, bro. The most active reaction channel on YouTube. Stop playing. You knew this. You knew this. If you don't, go check my channel out, bro. It won't disappoint you. There's over 500 hip-hop reactions just from Germany. Alright? Real shit. Like 536 or 37 hip-hop reactions, bro. Yeah, it's right, your boy be tapped in. So hey, let's get into this, bro. Let's get into this. I know y'all gonna fuck with it if you haven't seen this before, bro. Let's get it. Became my blunt, bitch. You're watching a master at work. Hey. Smoke 'em like a PK, that's CG. On the race, still smoke. Shout out Frost. Es ist Pete, volle 150-50. Werd ein Rockstar wie die 60s oder Superstar wie Nicki. Bring the P ist busy. Rezept ist undercover. Deutschland, seine Mama hat gesprochen, also shut up, sorry, nein. Yo, and if you were tapped into that live stream last night, you'd know that, yo, I've read all the lyrics. Genius.com. It was pretty dope though, because an hour after this song dropped, Genius.com, the lyrics were up. So, yo, fire. I'll leave a link to those lyrics in the description box, bro, for those that are tapping in from different countries and shit. But yo, she talking that shit. What's her name? The P, or something like that. The next dude is, oh, the M, sorry. And the next dude is, oh no, it is the P. And the next dude is MP. So I was asking, but no one answered. But I was asking, yo, are they a duet or like a duo or some shit? Do they do songs together? Cause the names and shit, you know what I mean? Let me know. Sie reden Polizei, geh nicht so tief ins Detail. Sogar der Onkel hat gehört von diesen zwei. Weil bist du dumm, an uns führt kein Weg vorbei. Bist du dumm? Es ist Bring the P till I die. Meine Youngins klauen Schuhe bei Snipes für Shows in der Schweiz. Heute kommen die Anfragen von Adidas oder Nike. Ich spiele oben mit, als hätte Bones mich gesigned. Bin der König von Oldschool, der Sponsor. Bedient euch mit Boombap, der hochsteigt wie ein Kondor. MP und Donko, blitzschnell auf Fall. Schau mich an, vor dir steht der beste Künstler rein. Mein bist du dumm? Wer spuckt denn in die Hand, was ihr füttert? Von hinten kommt die Schläge und dann jumpt er dir ins Rückgrat. Yo, Jail Fire, bro. He was one of the first dudes on. No, he was amongst the first artists from Germany that I ever tapped into, right? Jail, Olexi's in here. HOODROK Controller, he's on here as well. You know, cats like that. Contra K, you know what I mean? What was his name? Hassan, shit like that. Tapped into all these cats, bro, a long time ago. Yo, go check all those out too, bro. Like I said, everything is in playlists on my channel, bro. It updated every time that I upload a video, so right, all the dope shit in that German playlist.
erschüttert. Die Art von deren Benehmen ist grotesk. Den anderen fehlt der Segen, geh hin, wählen aus Protest. Digga, Skript jetzt frisch vom Händler, Schlüssel für den Hemser. Mein Brudi schwerer Hustler, doch geht knüppeln in der Mensa. Man hatte nix, war wütend, jetzt Gerichtsverfahren an Backe. Die Kette fast 200 Gramm, was wiegt deine Krawatte? Gibt es Hektik, fliegen Hocker bei Gott, weil ich am Bahnhof sitze, breiter als ein Rottweiler Kopf. What's this dude? Is this Und ich sag jetzt ab, wenn noch einer droppt, dann zeigt das Loch einer Glock auf den Kopf eines. So this is one of the dudes I'd never heard of. I think this dude. I think his name was Vega or something like that. Vega. I'm sure it is. But yeah, the first three artists. I mean, not the first. So the first two artists. The P and MP, I'd never heard of them two before, bro. And the first time I'd ever seen them or heard of them. And actually, she's the first German female artist I've ever heard. Right? Her and this Juju that's on here, bro. Juju fire, she gangster. But yeah, bro, I've never heard of this guy neither, bro. Wochenende auf Rides, das ist ein Teil von mir. Boxer, Weltbund, weißer Bulli, ein Style von mir. Deutsche Rapper hängen irgendwo auf Parteitermin. Kein Vater, kein Staat, Mama war alleinerziehend. Damals war die Aussicht Blaulicht, aber besser blau als so grau, wie es im Bau ist. Ich geh heute aus mit der Frau von dem Kaulis. Oh, ihr alle auch so gut drauf seid, I doubt it. Kein Bock auf Gefängnis. This dude, what's his name? I don't know how to say it. Sido or something like that. S-I-D-O, is it Sido or something? Bro, I tapped into this dude only a couple times. I think once or twice. But yo, a minute ago, I forgot this dude was like OG type shit. Wenn ich Scheiße baue und du mich fängst, dann erhäng mich. Und wenn eine Missgeburt es wissen will, dann brennt es. Die Fliegen sind aus Blei auf meiner kleinen Farm in Kansas. Bist du dumm? Ich komme aus dem tiefsten Loch im Dschungel. This is who? Juju, yo. So, I'd never heard of her too, right? So the people I've never heard of, I remember their names from last night, bro, because it's only fucking, right now it's 7:40 in the morning. So I was literally, only hours ago I was listening to this. I remember her name, Juju. There was Vega, there was the P and MP, and there was another one too that I'd never heard of. Fuck, was it? A couple. But yo, fire shit, bro. The way this got put together, G. You gotta shout out to Bones for that, bro, because all these artists, well, 90% of them have got successful careers themselves, bro. Right? So, meaning they don't need to be in this song. Right? It's not like they need the clout or they need the money or anything like that. They're doing it out of respect, bro. Bones put that phone call through and they come to the call, bro. Neukölln hat Teledie-Missbrauch erfunden. Für jede Droge dreht jemand eine Runde. Reiche Hipster, neue Kunden. Und im Park ist wieder irgendwer verschwunden. Und jetzt fick ich deine Mutter, weil meine nicht für mich da war. Ganz zu schweigen von dem scheiß deutschen Staat oder mein Vater. Meine Lehrer waren besoffen, die vom Jugendamt eine What's his name? Kaney? Kaney. I'm sure it was Kaney or Kane 030 or something. That was another artist that got requested a lot, bro, but I never tapped in. There's another one. With the 44, nigga. With the 44. I just clicked last night when I was reading the lyrics that 4 is fair. And I only just put two and two together. That's why Cypher, his name is said Cypher, but he spells it with a 4. I didn't know that. I was like, fuck, dope. So it's S-A, sa, and the fear means 4. But well, in the spelling sense, it spells Cypher. But I also heard Cypher means sapphire in English. I'm like, bro, dope. Wenn wir wollen, da brennen Autos. Hunde jagen Katzen und die Katze beißt die Maus tot. Bullen kommen um die Ecke und die Jungs klettern das Haus hoch. Just ballern nicht auf lautlos. Wir haben keinen Bock auf Gefängnis, nein. Weil, weißt du, was das mit dir macht? Wir sind eh nicht frei und deshalb jeden Tag high, weil das ganze System ist wie Knast. Du siehst mich Gräfe mit meinem kleinen Bra fahren, Porsche Planworte. Und der kleine Kindchen hört auf mich, denn ich sprich wahre Worte. Er hat falsche Moves gemacht. I'm sure this is him. Kane. I'm sure this is Kane 030 or something, or Kaney or some shit like that.
He's been requested a lot, bro. I knew, yo, for some reason, I just haven't got around to tapping in. Und hängt dein EKG gegen die Löcher in dein Körper, hilft dir auch kein Bepanthen. Verlass das Feld wie Adriano, ich schick dich Abiato. Sie hören, wie viel ich drück und ich seh die Faszination. Ein Fit mit mir ist für dich Schwanni ein Level up. Du bist nur ein Chujuk, aber vielleicht fick ich den Manager. Nur vielleicht. Erst saß der Kanake in nem Dreier, danach saß der Kanake in nem Benz. My apologies, bro, my apologies. Now, this dude here I haven't heard as well, bro. I can't remember his name. It was something simple though, but I can't remember his name. So it was like 7 or 8. My bad, bro. I was miscounting. Guckt schief, weil weiß, war nie Abiturient und platzt, weil heute einen Lamborghini lenkt. Es werden Kapseln bestellt, gebracht ins Hotel. Dafür ist gut, weil der Kanake liefert schnell. Und im Bundestag hat Papa statt die Nase voller J. Was für Sklave des Systems, was für Arbeiten gehen. Bist du dumm? Durch die Jalousien dringen blaue Lichter hervor. My boy Dada. Was it this? Yo, yeah, that's him. Yeah, that's him. Mein Nachbar lädt die Mac 11 mit deinem Filter am Ohr. Z-Block, Baby, es wird immer wilder am Korb. Finger zittern, denn der Arbeit war schnell. Und im Bundestag durch die Jalousien dringen blaue Lichter hervor. Mein Nachbar lädt die Mac. You got my cap on. I'm gonna no, really good. Oh, fuck it. I got that cap. If that's a blue one, he's got the exact same cap as me. The Oakley hat. 11 mit deinem Filter am Ohr. Z-Block, Baby, es wird immer wilder am Korb. Finger zittern, denn der Bro hat 100 Dinge an Bord. Keine andere Wahl, also werden Hände schmutzig. Wir gehen nicht zur Wahl, weil du Politiker im Puff triffst. Lustig, weil sie verstehen unseren Frust nicht. Skaten in Coupés, wir sind hood rich. Und mit 5000 Bras und Wille. Keule und gib März eine Nackenschelle. Code of the streets, das Gesetz. Yeah, we all know this nigga. Soundboy AZ. I got that jacket too. Buch, andere schieben Filme, Bruder, so als wenn sie McDo, Assi so wie Memo. Frankfurter Junge, so wie Cello, dicker Doppelmittelfinger, nenn mich Diego. PI und Antifa, wir sind im Herz vereint, nehmen alles auseinander, so als wäre der 1. Mai, fight the power, Dicker. Ich warte schon seit Stunden auf die Auszahlung. Alexis, my nigga. You know how many times we've reacted to this dude, dog? There's gotta be at least 20 or so fucking reactions from Alexis. Ich miss with that dude. Päckchen hab ich 2 Karos, spiel Roulette und verdoppel mein letztes Hemd. Ich hab Money noch auf der Bank, dafür setz ich mein letztes Hemd. Ich brauch Geld und keine billigen Schlappen. Ich will fette SS, verbrauche Geld um zu tanken. Meine Jungs sollen alles haben. Mein letztes Hemd, ich hab Money noch auf der Bank, dafür setz ich mein letztes Hemd. Ich brauche Geld und keine billigen Schlappen. Ich will fette SS, verbrauche Geld um zu tanken. Meine Jungs sollen alles haben. Von Gucci bis Adidas, nie wieder schlechte Tage. Dunkle Tage am Block, ich ficke seit 15 Jahren mein... That's why it's just an angry nigga. Oh, Zenita saying right. But every time I react to this dude, I've maybe done 3 or 4 songs by this kid. Whenever I tell him this dude, he's always angry, G. He's always screaming at the microphone. He's always screaming at the mic and fucking throwing his hands around and shit. This nigga brings the energy. Dunkle Tage am Block, ich ficke seit 15 Jahren, mein Vater sein Kopf. Warte auf Stoff, ich schlaf nur auf Wort. Hinterm Bett kleine scharfe Inbox. 30 Mille Schnapp, ich bin nicht mehr abgefuckt. Manche wurden Millionär und haben nicht mal Pass gehabt. Zu jung, schon in Hubs, wegen Summ hab ich Schlags, Hosenbund, 9er Matt. Bist du dumm oder was? Bist du dumm? Wenn wir wollen, dann brennen Autos. Hunde jagen Katzen und die Katze beißt die Maus hoch. Bullen kommen um die Ecke und die Jungs klettern das Haus hoch. Just ballern nicht auf lautlos. Wir haben keinen Bock auf Gefängnis, nein. Weil, weißt du, was das mit dir macht? Wir sind eh nicht frei und deshalb jeden Tag high, weil das ganze System ist wie Knast. Ich finde noch immer keine Ruhe, hab noch immer kein Vertrauen. Haze, my nigga. This dude got bars too. I remember when I was reading his lyrics, I was like, this dude got bars too. But I also reacted to him a few times, and yeah, bro, he fought. This nigga fought. His verse, he going to. Filme noch von früher aus dem Viertel, wie ich glaub. Wegen Dealen, wegen Raub, wegen Weed und wegen Staub. Wegen Liebe, wegen Frauen, wegen Beats und wegen Sound. Wegen Zivis und dem Blauen, wegen Kies und Barre auch. Laufen unter Gottes Himmel draußen, immer nie zu Hause. Trag's als Tinte auf der Haut, dirty, dirty Sound. Yo, it was the dudes after him. It was the next couple dudes. These are the other 2 dudes that I don't know, bro. The next guy, I remember pausing it and like asking, yo, who the fuck are these kids? Like this dude. They said the next guy that raps, and the guy after him, I didn't know who they were neither. But yo, if they've all
all these people that I'm mentioning that I've never heard, if they've got dope shit, bro, you know what to do, nigga. Ziehst sie hinterm Gürtel auf, Blick geballert laut. Ja, mein Boy, sein Kopf wird Platz fast, weil Yeah, er this leider hier kid. keinen Platz hat. Chancen waren nie gleich, das ist der Grund, warum er abhackt. Gibt viel, auf was ich Hass hab, das passt sich in einen Achter. Schiebt doch alles. No, what's he? I can't even remember his name, bro. I know. It's just nah. One of them's Kwame. I know that. I was laughing at the name because, bro, I know a nigga that hits that name up, Graph. You know what I mean? Like tags that shit. Spells it different though, I think. But yeah, is this him, Kwame? One of these guys is Kwame. This guy or the next guy. Beide abschwör, ich schiebe Abfucks. Wir sind hier unten, wir hören nicht auf die da oben. Weil die meinten, es wird besser, doch die haben wieder gelogen. Pack den Hass nahe die Strophen. Kids aus Blogs werden Philosophen. Psychologe begreift gar nichts, also greifen wir zu Drogen. In meiner Welt juckt es niemand, ob du anders bist. SAI, bin die Stimme für die schwarzen Kids. Freiheit für alle in Trauer, die unterdrücken. Sie nahmen uns alles zu strecken, Who is this? unsere Wunden hin. Is this Kwame? One of those dudes is Kwame. Gassen und Lücken, würfeln wir zählen Mücken. Verratstiche und Rücken, hoffen wir auf unser Glück. Bist du dumm? Das ist Northside Pussy. War damals schon im Block mit den Jungs, das kleiner Rookie. Ganze Hut mobilisiert, militant und schwer bewaffnet. So viel Hass und hat der Maske pusten, Brand noch in der Jacke. Hab die Kohle und dann kissen, weil die Bank vielleicht abfackelt. An der Tanke mit der Bande, die Amanten auf der Patek. Vaterstadt hat mein Gesicht im Visier. Find ne Wand so unterm Fahrersitz, verpisst euch von mir. Digga sagte, ist kein Fisch, doch hast sie nicht mal probiert. Das ist Hamburg, Mann, du bist nicht von hier. Boats. Ey yo, ich steig in die TNs ein, 187 Gangstein. Hier kennst du den Chivato an der Wellenstein. Get him, Alex. Get him, Alex. Shit, I forgot he had a verse. I almost forgot our boy had a verse. Shit. Well, how come Jesus didn't jump on this? Or Maxwell? Because I know like Sophia spits on here, but how come? No. And one person I noticed wasn't in here as well is Raph. Like, what happened with Raph Kamara? I would have thought that he'd be one of the first ones on here, bro, because he's so close with the gang, you know what I mean? Steig in die TNs ein, 187 Gangstein. Hier kennst du den Chivato an der Wellenstein. Du musst schnell sein, alles geht Geldschein. Vaterstaat ist ein Notensohn und er stellt Bein. Ich dreh das Chrom in die Sonne, dass es blitzt. Zeige kein Gesicht, aber zeige mein Besitz. Bleibe weiter frisch, verteile weiter Gift. Ohne Uniform und Lippe, ganz alleine seid ihr nicht. Wenn wir wollen, da brennen Autos. Hunde jagen Katzen und die Katze beißt die Maus tot. Bullen kommen um die Ecke und die Jungs klettern das Haus hoch. Schüsse ballern nicht auf lautlos. Wir haben keinen Bock auf Gefängnis, nein. Weil, weißt du, was das mit dir macht? Wir sind eh nicht frei und deshalb jeden Tag high. Weil das ganze System ist wie Knast. Komm aus dem Club, bei uns MC ruft mich an. Was geht ab? I was like, last night I was like, who the fuck is this nigga walking around with ski goggles on? Where there's no snow. I was like, bro. I was like, there ain't no snow there. He ain't got no. You're not skiing, bro. Why are you wearing these goggles for? And then I went and looked in the lyrics, and his name is actually Ski Agu or some shit like that. That's why he be wearing those motherfuckers, I guess. But there's some funny shit, bro. I don't know this guy neither. So, yo, I must have miscounted Harry last night, because that's 9 people. Or 8. That's 8 artists that I've mentioned so far that I don't know. Okay, ich freestyle kurz was. Zugezogene Bonzen können mir hart einen blasen. Nein, die sollen nicht in Berlin hängen, so wie Nazi-Plakate. Und die Politiker können uns nichts verbieten mit Gesetzen, weil wir die halt brechen, wie sie ihre Wahl versprechen. Dieser Hund soll nicht auf Kanzler machen. Mein G gibt mir das K und sagt, ich kann's leer machen. Danke. Celo 385, Frankfurt Ambassador, Balkan, Nasrat. Silu or something like that. Sagt, ich kann's leer machen. Danke. Celo 385, Frankfurt Ambassador. Did he just say his name? Have I been saying it wrong the whole time? Is his name like Kilo or some shit? Hold on. Mein G gibt mir das K und sagt, ich kann's leer machen. Danke. Celo 385, Frankfurt Ambassador, Balkan, How does he say that? bring den Ambassador. I've been mispronouncing his name the whole time. I've been calling him CeeLo. Because remember CeeLo Green? The artist? And he spells it C-E-E. Low? CeeLo Green. C-E-E-L-O is how he spells it. This dude spells his name, I think was it C-E-L-O? Something like that. I've been mispronouncing it, bro. Shit.
all my reactions, y'all niggas must be laughing at that shit. Like, bro, he keeps saying his name wrong. Wasserflow, sitzen in der Zitadelle, smoken Static wie Assassin, spielen Pässe bis zum Treffer, Gerd Müller, Günther Netzer. Drauf Interstellar gucken, Röllchen mit Kinokarte, Day not like hast du Spaß. Goldstein wie der Schaden, Überwachen, Übergaben mit Babyphone in Frankfurt, Pupillen groß wie Wanduhr, voll auf Sendung in Chanel-Schuhen. Who the fuck was that? Like a mad scientist or some shit. That nigga like a mad scientist or some shit. Wenn ich sag, wir sind vernetzt, dann ist das nicht nur Gelaber. Mieten die Halle mit eigenem Geld und verdienen jeden Dollar. Machen fest, sichern Anteile und fliegen nach Antalya, Junge. Weißt du, was Macht mit dir macht? Glaub mir, die sind uns Ballast doch. Bro, this nigga's all... Yo. I forgot all about Nate, bro, until like I heard him rapping last night. And I was like, hey, this is that nigga. With the tongue twisty shit. This is that nigga. I forgot what he looked like, but I remembered how he rapped. You know what I mean? Wenn wir wollen, rechnen wir ab, denn dass wir uns einmal zusammentun, hätten die nicht gedacht. So wie Kolja Goldstein sagt, wir sind mächtiger als Staat. Begann als Dope-Runner, war dann Coke-Runner, kam wie Mozart. My boy Koja Goldstein's not playing. And that's actually my boy. I'm allowed to say that because he actually sent me a voice message. And he calls me his bro. He calls me his brother. So I'm allowed to say, this is my brother. I'm even in the message. Look shit. He up here somewhere. Where you at, Koja? Where you at, Koja? Yeah, he's my boy here, yo. A quick flex. Just a quick flex. Brother, I see you always. I see you already long time. Keep the work up, brother. Currently, I'm on the run, brother, from Germany. And that. Listen to that. He called me brother 4 times in the first 5 seconds, my nigga. So I'm his brother, my bro. Brother, I see you always. I see you already long time. Keep the work up, brother. Currently, I'm on the run, brother, from Germany. And that's brother, just the system. I'm living in Dubai already 1 year, brother. Let me know when you come here. Keep up the work, brother. Very much appreciated. A lot of love and respect and a big hello. That's motherfucking 5 times he called me brother in that message, nigga. That's my bro. This is my bro. We're running him back. Hey yo, and it's good to see that he's sorted those legals out, bro. Right? It's good to see he sorted those legals out, bro. Otherwise he wouldn't be in this video. So yo, shout out to our boy. Denn dass wir uns einmal zusammentun, hätten die nicht gedacht. So wie Kolja Goldstein sagt, wir sind mächtiger als Staat. Begann als Dope-Runner, war dann Coke-Runner, kam wie Mozart, weil das sich keiner totballer. The fucking dopest verse in the song, bro, is Koja's verse, bro. Like, he goes in, nigga, and he talking that shit. Like, the grimiest shit. Like, he actually talking that shit. Hätten die nicht gedacht, so wie Kolja Goldstein sagt, wir sind mächtiger als Staat. What do you think? Started as a motherfucking dope runner or some shit. Started as a dope runner, turned into a coke runner or some shit. Mal zusammentun, hätten die nicht gedacht, so wie Kolja Goldstein sagt, wir sind mächtiger als Staat. Begann als Dope-Runner, war dann Coke-Runner, kam wie Mozart, Bones-Sack-Gönner. Weil das sich keiner totballer. Sitzt mit Uzi im Schuss, mit 2 Russen bei Just. Wenn du keinen Stress willst, warum guckst du dann so? Wer ballert mir mein Ex wie bei Notify? Wie ballert dieser Track hier bei Spotify? Wenn es weiß, dass der Porsche-Mann weiß wie von Meister das Porzellan. Komm im Maybach vorgefahren. Leere Straßen. I'm telling you now, bro, don't no one in this whole 46 artists, none of them even fucks with Koja when it comes to outside the music, bro. Outside of the music shit, when it comes to the street shit. Look, I don't know these niggas in their personal lives. I don't know anything about them in their personal lives. But one thing I do know, bro, is Koja connected. Koja is connected. He knows everything everyone's doing, bro. Like, for real, bro. He's that nigga. He ain't no shooter. He's not that dude. He's not that dude that's gonna pull up, put some holes in you. But he's the dude that'll get that motherfucker to come and put holes in you. He knows the nigga that did it. You know what I mean? He probably connected the motherfuckers up. Like, he's that guy, dude.
Niggas pushen Coco White, Rissen in den Blockfassaden, Pisse stinkt im Wohnbereich. Block ist heiß, Nigga, machen locker Five Figures, sodass überall den Wolken Helikopter kreisen, Nigga. Ich hab keinen Bock auf Zelle, deswegen fick ich weiter Mutter auf Beat und Drums. Ich glaub an Gott, ne, ich hab niemals Angst. Und deine Glock macht dich hier nicht zum Mann. Wenn wir wollen, dann brennt alles von Hamburg bis Berlin. Du triffst mich an. Fruin. I call him Fruin. I don't know how to fucking pronounce his name, bro. Fruin Azd or some shit like that. So I've always called him Fruin. But this nigga fire too, dude. This nigga fire as fuck. Mach dich hier nicht zum Mann. Wenn wir wollen, dann brennt alles von Hamburg bis Berlin. Du triffst mich am Writer Corner mit Bengalos und Benzin. Dicker ohne mein Team, 187 und PC geben mein Fick auf das System. Und wir dealen an der Spree. Bei uns im 42, 42, wo wir leben. Bei mir in meiner Gegend dreht sich alles nur ums Leben. Frauenarzt, 3 Jahrzehnte am Mic, represent. Lege Feuer im Club, bis er brennt. Bist du dumm? Wenn wir wollen, dann brennen Autos. Hunde jagen Katzen und die Katze beißt die Maus hoch. Wohl um die Ecke und die Jungs klettern das Haus hoch. Just baller nicht auf Lautlos. Wir haben keinen Bock auf Gefängnis, nein, weil, weißt du... Hold on, think about it. I'm sure it is. Hold on. Go get ready. Gotta get ready. Was das mit dir macht, wir sind eh nicht frei und deshalb jeden Tag high, weil das ganze System ist wie Knast. Wenn wir wollen. I told you, we gotta get ready. What did I say? We gotta get ready, bro. You got your balaclava on? Or your bandana? Get your flag out, bro. Get your flag out. Dann, deshalb jeden Tag high, weil das ganze System ist wie Knast. Wenn wir wollen, dann brennt die ganze Stadt. Rennt zum Automat und sprengt die halbe Bank. Packt die 100.000 in die Fake-Prada-Tasche. Wenn ihr wüsstet, was ich für mein Cave alles mache. Eastside zu der Westside, sitzt im 6-3, macht das Flex klein. Ich und meine Jungs sind auf Sham, Rennen, fliegen, macht das Flex, alles mache. Who sings that song? My only friend, only can get to heaven. Is it Black Street or something like that? Baby, you're a perfect 10. I wanna get in. Like, yo, I like the way you work, kid. Oh, no diggity. That's what the song is. No diggity. I'm sure it's from Black Street or some shit like Wenn wir that. wollen, dann brennt die ganze Stadt. Rennt zum Automat und sprengt die halbe Bank. Packt die 100.000 in die Fake-Prada-Tasche. Wenn ihr wüsstet, was ich für mein Cave alles mache. Eastside zu der Westside, sitzt im 6-3, macht das Flex klein. Ich und meine Jungs sind auf Sham, Rennen, Kugeln fliegen nachts aus den Bands, bang, bang. Sei nicht dumm, ich hab dumm Munition. Kunden kommen rund um die Uhr Unison. Ich hab an jeder Ecke AK was AK fire, cuz. AK fire, cuz. Nachts aus den Bands, bang, bang. So is this dude. Sei nicht dumm, ich hab dumm Munition. This is Nizzy, bro. Kommen rund um die Uhr Unison. This is Nizzy. I reacted to him. It wasn't even that long ago, neither. I think it was only like weeks ago, like a month ago or something. I tapped into this cat. An jeder Ecke abgeschillt. Well, the last time I've tapped into him a few times. Monatelang Haftbefehl. Pistole mit Overlay. Showtime. Schüsse fallen nachts, wenn der Mond scheint. Staatsanwaltschaft, sie ist mein Todfeind. Große Magazine, das ist Lino, kein Rotwein. Bro, and what's his name? What the fuck's going on here? Get the fuck with my shit. Shit. And yo, I was thinking that when I was listening to this last night, there's so many other artists that could have been on here too, bro. That Bones could have, you know what I mean? Maybe he had limited space or time or whatever. But there were other artists, or maybe they couldn't make it, they were doing other shit. But like I said, bro, it was like, you know, obviously the rest of 187 that could have been on here, Maxwell and shit. Jizzo's, Ref Kimura. And then there's a lot of other dudes, bro, like Chameleon and dudes like that could have been on here, you know what I mean?
Like Mosh 36, like because what's his name's on here too. Fuck, he used to be a 187 back in the days. Is it Activia or some shit? Like he's on this as well, bro. So yo. Eltern sind geflüchtet. Hold on. Wenn der Mondschein, Staatsanwaltschaft, sie ist mein Todfeind. Große Magazine, das ist Lino, kein Rotwein. Asoziale Arab, meine Eltern sind geflüchtet. Mit 2 Taschen aus dem Land, wo man nicht hin will. Is that his name? Samra? Am I saying it right? Samra or Samra? Vom Nichts nutzt du dick plus und heute stehen Awards im Schrank, die mir beweisen, dass ich der King bin. Ich fick alle, jeder kommt mal dran. Böse Augen treffen Sam, setzt den G-Waggon in Brand. Sie führen Kriege, wo sie kein verdienen. Wäre Frieden nur so einfach wie bei Samra und 187. 187, alle Treppenhäuser zugetaggt. Sophia, you demon ass nigga. Sophia's voice, bro, kind of reminds me like it's how I picture the fucking Grim Reaper's voice to sound. You know, the Grim Reaper comes and collects your soul. Like, it's not like it doesn't sound like a demon, or it's not like how the devil would sound, but it's somewhere close. Either the Grim Reaper sounds like that, or the Ferryman. You know, the Ferryman that takes your fucking spirit across the fucking, yeah. That nigga probably sounded like this guy. Kleine Hamsters wollten mit Haifischen schwimmen. Wer willst du eigentlich ficken? Dich fickt dein eigener Rücken. Bist du doof? Nein, ich weiß nicht, wie ein Philosoph, aber dass der Staat die Hälfte nehmen will von meinem... Now, something about this rapper. When I tapped into him, bro, for the first couple times, there was no video, right? And I pictured him to be a big motherfucker. And to be honest, bro, keep it all the way 100. Ain't no racist shit. I thought he was black for some reason, just because his name Big Toe, and I expected this big nigga. And when I finally seen him, I was like, bro, he's just the average size fucking white dude. What the fuck? Über Großfamilien raus, damit es Gisela schaut. Nur die echten Mafias sitzen mal wieder nicht im Bau, sondern im Parlament trotz Kindesmissbrauch. Scheiß auf eure Realness, denn ich seh mein Vater in die Augen. Alle Knochen kann man brechen. Yo, I've had the privilege of chopping it up with Country K as well, bro, in the DMs on Insta. Couple years ago now, when he dropped that song Stop the War or some shit, a couple years ago, you know, the Ukraine-Russian shit that's going on. When he made that song, bro, I reacted to it, and he messaged me about that. He was like, yo, solid, bro, we need to spread the... He was talking about, you know, spreading the word about the stopping the war and shit. So, yo, shout out to Contra, bro. Aber niemals meinen Glauben Contra drauf. K, bro. Heißt alleine, aber irgendwie betäuscht. Wer keine Feinde hat, war nie ein guter Freund. Sie gehen online in den Kopf rein, geht noch rein und noch rein. Hurensohn Move und Gott weiß, ich kotz gleich. Uns lassen sie Gesicht verlieren, aber scheiß drauf. And bro, all his music's like that, right? It's real, like meaningful shit when he drops music. It's meaningful, and his videos are like fucking movies. Für Kinderficker, Richter schmieren. Bist du dumm? Wenn wir wollen, dann brennen Autos. Und die werden Katzen und die Katze beißt die Maus hoch. Wir kommen die Ecke und die Jungs klettern das Haus hoch. Just ballern nicht auf Lautwurf. Wir haben keinen Bock auf Gefängnis, nein. Weil, weißt du, was das mit dir macht? Wir sind nicht frei und deshalb jeden Tag high. Weil das ganze System ist wie Knast. Wenn ich will, dann leg ich Feuer, Wasser in der Flasche dabei. Gib mir zu trinken, ich geh ex und die Flamme geht sky high. Der Meister des 1-2, mein Check, Text, schreib, gib dir Schwingen. The flow pattern is on point. Ich geh ex und die Flamme geht sky high. Der Meister des 1-2, mein Check, Text, schreib, gib dir Schwingen mit erhobenen Zeigefingern aus Blei. Der Bote der großen gelobten Zeit, der goldene Ära-Vibe, ohne Retro und Bein. Leben hart, was mir bleibt, ist Frieden holen in den Geist. Erzähl mir nichts von Hip-Hop, Mann, ich leb für den Scheiß. Bass pumpt stumpf aus der Box wie ein Holzkorb. This dude, what's his name, bro? I swear to God, I've seen him before, bro. I'm not saying I've reacted to him, but I recognize him from some videos or some shit. I could be wrong, but I can't remember his name. It was something like Lars or Les or something like that, bro. But yo, this dude flowed dope as well, bro. So yo, let me know. Like I said, any of these artists I've never heard of, if they've got some dope shit, which I'm guessing they have, because
so far, everyone's got a dope verse. Send it in. Dumm, das ist Deutschpop, trage keine Iced-Out-Rollies. Doch ich bin gezeichnet von Frost wie ein 187 Chrompiece. Meine Karriere ist wie Bones ID. Hinter großen Namen steht jetzt ein MC. War noch nie in einem Gefängnisblock, doch bin ich zu canceln. No, bro, it's someone else I'm picturing, bro. I just clicked. The nigga I'm thinking of is from Poland. Yo, my bad. Großen Namen steht jetzt ein MC. War noch nie in einem Gefängnisblock, doch bin ich zu canceln wie EGJ Sampler-Songs. Wenn du mich mit Maske siehst, dann nicht wegen Virus. Wenn du mich mit Maske siehst. This is that nigga Crackavelli. I'll never forget this dude's name. Yo, I'll never forget this dude's name. For a long time, I thought, yo, was he gonna be one of those funny rappers, bro, who does like comedy type rap? Just because of his name, Crackavelli? He's not. He's actually fire, cuz. Like, he's dope. I'd like to tap into some of his music. It was this guy and the next guy, I don't know them neither. So that's 11 artists I've never heard of on this, in this reaction, bro. In this video. Die andere Hälfte lass ich meiner Mama. Ich weiß, bei dir zu Hause klärt man das mit Worten. Aber für uns Kanaken ist Gewalt wie guten Morgen. Wer Verantwortung und zieht zuerst Klinge. Hab hier draußen meine Pflichten, doch steckt zu tief drinnen. Yo, my bad. My thing froze up, right? When my Wi-Fi plays up, the whole stream freezes up, so my bad, yo. But yo, back into this. We were at Crackavelli. We're at the nigga. Yo, I'll never forget that name, Crackavelli. Zwischen den Welten gefangen, fühl mich zwiegespalten. Bring my people, die Geister, die ich vereint. Yo, who's this? Who this dude? Is this that Kareem dude? Yo, I don't know, who's this? Yo. I remember his verse from last night, but yo, I don't know who he is. You know what I mean? Lässt mich schreiben keine Rap-Hits. Trainier allein und bein an meiner Technik. Stellvertreter Krieg, das Deep Rap weiß alles. Kontrollierte Opposition, das ist ne Scheißfalle. Momo Krieg, Ratus, Lokus 187. Hamburg Rap in nur 3 Worten beschrieben. Dazu das halbe Land. This is another one that I don't remember. I don't even recognize him. I've never even. Yo. One of these dudes was something Kareem, I'm pretty sure. Yo, don't matter, it's starting to get a little twisted, but anyway. That's 12 or something artists. What did I say at the start? Well, there's 6 or 7 that I don't remember, that I've never heard of. Probably double that, nigga, it's like 12. Schau, ey, das war's. Fast 1000 Bars, Digga, hier sind 1000 Stars. Und guck nur, wie viele wir sind. Und du weißt, dass nie der Hass, sondern die Liebe gewinnt. Und auch, wenn das Radio uns nicht mag, Rap regiert. He got like an old school type of flow. Der Hass, sondern die Liebe gewinnt. Und auch, wenn das Radio uns nicht mag, Rap regiert alles, scheiß auf Bundestag. Wir sollen Vaterstaat ernähren, zahlen hunderte Millionen, damit im Gaza Kinder sterben und der Bundestag nur koks. Doch du schaffst es gar nicht, für eine dumme Illusion, damit die Reichen reicher werden, ackert die Unterschicht sich tot an. Wer jahrelang die Leute trinkt, muss sich nicht wundern, wenn bei Wahlen das Volk die Scheiße nicht vergisst, nein. Yeah, this is Finch, I'm pretty sure this is Finch. I remember this dude. Mit deinem Kreuz bewegst du nix. Du willst nur welcher Schwanz sich fickt. Bist du dumm? Wenn wir wollen, dann brennen Autos. Hunde jagen Katzen und die Katze beißt die Maus hoch. Morgen um die Ecke und klettern das Haus hoch. Just den Baller nicht auf lautlos. Wir haben keinen Bock auf Gefängnis, nein. Weil, weißt du, was das mit dir macht? Wir sind eh nicht frei und deshalb jeden Tag high, weil das ganze System ist Who's next? Was los, Junge? That boy Silver. Yeah, I've done a whole bunch of reactions to this cat. Yo, Silver, he fire, cuz. Express Ananas, Griff, Mokus, 5 Mal Klappers. Du kommst nicht weit, alle knapp krass. Der Stopp fuckt sich ab, weil ich zeig Richtung wie ein Kompass. Du legst mich aus dem Block, doch den Block nicht aus mir. Wir gehen über Grenzen, haben nichts zu verlieren. Man will dir was schenken und das like some fucking Pop Smoke type shit. Block nicht aus mir. Wir gehen über Grenzen, haben nichts zu verlieren. Niemand will
bitte ihr was schenken und das wirst du kapieren. Doch ich bleib stehen bis zum letzten Mal. Bitte macht es das Geld schwarz wie Lackstein, weiß wie hart über Dächer meines Viertels wie ein Rooftop. Guck wie ich auf euch runter pisse wie ein Duschkopf. Im Unterhemd wie Snoop Dogg, du willst was machen, tust doch. Ich geb dir eine Kopfnuss, dass du moonwalkst. Kein Bock auf Gefängnis, von mir kriegt kein Kopf ein Geständnis. Case of nature. Yo, bro, okay, Activia Fire, bro. I'm really happy that him and Bones, you know, I made amends, bro, because they didn't do music for years together, right? He used to be in 187, and then they had their fallout with Bones, I heard, and they didn't talk for years. So it was fire to see that, you know, he's been on a couple songs over the past few months with 187 and shit, so that's dope, bro, because he's fire too. Lebenslang rein, dicke Täterkartei, Synchronmannschaft, Nordstadt, Piraterie, Sokoliefergebiet, Drohnenvideografie, Natron-Dämpfe, Vakuum-Pressehaft, Klänge, Opsi, sammelt Datenmenge, Strafgesetze, Tatbestände, Lagerfläche, weit hoch in der Nahrungskette. Hab die Pumpgun Black, Weißt du? für Big Boys, was kann ich dafür, wenn bei dir... I'm probably butchering his name too. I've been tapping into this cat for like 4 years. A whole lot of his music over on my shit, nigga. Bist ein X-Leute, Spaß für die Rente. Hast Jahre verpennt, wir sind Straßentalente und fahren im Band. Mach Platz für die Stimme, auf die deine Olle steht mit voll in ihr drinne. Und das für ne Knolle, hey, so viele Weiber, sagst du Tuba Laura. Trage Seide von Designer, hab ne Tupac Aura. Guck am Blöcke vom Hamburger. Celia, my nigga. This my niggas, my drill niggas. You know, this nigga fire too, bro. What am I talking about? Everyone's fire on here. I've been saying that every time someone pops up. But yo, last night, check this out. When I was tapping into this last night, for me, it was like, do you remember, like, was it WWF and WWE, the Royal Rumble? When I was a kid, I used to get into that shit. I hate wrestling now, but when I was a kid, bro, the Royal Rumble was dope because you were always excited to see who was next, bro. Like, you're like, oh, I wonder who's coming out next. That's what the song was like last night. I keep seeing these niggas pop up and I'm like, bro, what the fuck? Fire, dude. Right? I had the lyrics up, but what we were doing was we were scrolling just through whoever's verse was on. And we wouldn't go past because I didn't want to see who was coming up. Yo, it's dope, bro. Like, the lineup's fire, cuz. Von Designer hab ne Tupac Aura. Guck am Blöcke vom Hamburger Hafen bis FFM. Für den Fahrer gibt es pro KG extra 50 Cent. Früher presst ich noch Critical, Laschisch. Heute presst ich Geld und wird frech wegen Junkies. LV, Chanel, Gucci, Dior. Meine Uzi lässt mich Pussy. Ritter vor Ort. Hintergittern sind wir bestens versorgt. Mein Bruder Jono ist angeklagt wegen Mord. Crack City Rapper, untere Kaste. Ne Bloody Skyline, sie hat meine Wunden gepflastert. Komm aus der HOODROK. Who the fuck is this dude, bro? Because his flow is fucking mad, G. He's dope as fuck, but I never heard of him. Yo, what's his name? I can't even remember his fucking name, G. Tote Mann, die Dschungel und Kakis, diese Streets leben in mir und die Bullen können nix machen, die bunkern ihr Waffen. Rap muskulös, ich bumm sie die Lappen, sag mir, wen juckt deine Kohle und diese funkende Lacke. Glaub mir, Kohle willst du mir, ey, denn ich such keine Patte. Cousin Gobeka hat gezeigt, hier ist immer Blut an der Klasse. Bist du dumm? Wenn wir wollen, dann brennen Autos. Hunde jagen Katzen und die Katze beißt die Maus hoch. Bullen kommen um die Ecke und die Jungs klettern das Haus hoch. Just ballern nicht auf lautlos. Wir haben keinen Bock auf Gefängnis, nein. Weil, weißt du, was das mit dir macht? Wir sind eh nicht frei und deshalb jeden Tag high, weil das ganze System ist wie Knast. Ich mach jetzt Geld mit dem ABC, sitz mit meinem Bruder im Café. And this guy, who the fuck is this dude? Er erzählt von 20 Sitzungen AAT, fickt sein Kopf, er meint, wer entspannt an 10er Hubs zu gehen. Ich muss lachen, doch bin froh, dass ich ihn heute draußen sehe. Ich erzähl von meinem Problem, erzähl von was ich seh. Erzähl von Dingen, die einer meiner Brüder so erlebt. Ich erzähl für meinen Kreis, den keiner hört oder versteht. Ich sprech für all die Kids, die von der Ordnung keiner sieht. Willkommen in der Wildnis, hier kriegst du AK, what up, nigga? What up, nigga? Where you been? I haven't had a request from this guy in a long time. verbindlich. Chill dich ein Tag in unseren Schuhen, du kriegst Filmriss. Alle sind bewaffnet, denn Kanaken sind empfindlich. Wenn du siehst, wie wir mit Knarren chillen, wird dich schwindlig. Überall Plugs, Hochhäuser voller Drugs. Und wenn uns deine Fremde wir mit Knarren Schuhen, wird dich schwindlig. Überall bewaffnet, denn Kanaken sind empfindlich. Wenn du siehst, wie wir The way he flips his switch, that the way he flips his switch on his flow, bro, does a little flow switch, that's why. Den Kanaken sind empfindlich. Wenn du siehst, wie wir mit Knarren chillen, wird dich schwindlig.
Monster voller Drugs. Und wenn es deine Fresse nicht passt, wirst du hier geflaxt. Mit der Zeit kriegt jeder Knacks, jeder hier wird draußen verrückt. Geboren im Pech, wir klauen unser Glück. Wurde ich von den Toten geweckt im Legend. This motherfucking monster. This is that dude OTW. Like, bro, I've never heard of him or I've never reacted to him. I just remember this nigga from last night. I was like, who the fuck is this monster ass nigga? Wurde ich von den Toten geweckt im legendären Remix. Fucking monster. Sie im deutschen Parlament, zeigt mich Respekt. Verlange Instas sind doch ein Rebell, die gehen gerade. Outlaw, HTV, Junge aus Kongo, Kölchen mein Glas. Seine Lieder und kein folgende Schaf. Immer bereit, verrate niemals meine Ahnen. Nenn mich Septimus Severus, weil das Imperium wieder glänzen muss. Und wer brettert mit nem VW my boy Messi. Holt sich seine deutschen Schrippen noch vom Bäcker, aha. Omi Siegels findet Eisbein lecker. Doch ich ess nur lieber nicht. This is another dude I tapped into a long time ago. Egal bei welchem Wetter, Politiker ihre Zungen sind schärfer wie ein Messer. Integriert bist du erst mit 1000 Stempel auf Blätter. Während von Scammer AfDler Trash durch Sticker. Fahr ich im Pickup durch Berlin und verklebe PLO-Sticker. Hacker rollt auf einmal yeah, durch 21 mit Chiago auf meinen ersten Song, Jacke Chevy Young. Bro, Polizei kommt rein, ich schmeiß die Tasche vom Balkon. So viel Kapseln, er war früher an der Klasse schon der Don. Roadrunners auf dem T-Shirt und den Kennzeichenhalter. 50 Cent, alles glänzt, lenkt den Benz aus der Einfahrt. Ganzes Auto nur am Knatter, kratzt die Hater von meinem Kühlergrill. Alle kacken ab, weil plötzlich jeder mit mir Feature will. Oh, was he the last? Oh, fuck, he was the last one. Oh, that's right. Okay, okay. Fire. Ganzes Auto nur am Knatter, kratzt die Hater von meinem Kühlergrill. Alle kacken ab, weil plötzlich jeder mit mir Feature will. Fucking bang. Shout out Bones, bro. Fuck up, Ja Rule. Now why did you just have to go and use Ja Rule line? We some murderers, man. You ain't no murderer, Ja Rule. You're a fucking church boy. Stop playing. Shout out Bones, bro. You've got to give up mad respect to Bones for that, because it's respect that got all those niggas on there, my G. Right? Like I said, bro. Can't nobody just get 40 fucking 6 rappers and put them on one song, bro. That's 46 people. And, yo, as far as I'm aware, 90% of these niggas are very successful, bro. Some of them are more successful than Bones. But still, they all put time aside to come and tap in on this song. You know, because there's so many artists on one song, they're not gonna make shit out of it. Ain't no one making a lot of money off this song, because it has to be split between all these artists. It's not gonna make that much money, bro. So it wasn't about the money or the clout, because they got their own clout and their own money. It's about respect, bro. Right? And it's favor. Bones called and asked for a favor, and they all chiped in, man. Okay? You know what I mean? I wouldn't be surprised if you see Bones in the future on a lot of songs with paying back that favor for these artists. You know what I mean? Because it's not money. He's not going to pay all these artists to come here, bro. It's a lot of money you're paying these niggas out of your pocket. So it'll be a favor. You'll see him on verses, dropping verses for these niggas, or hooks or something in the future. Real talk. Anyway, run the numbers up on this. Hit the notification bell, bro. That's the longest and dopest cypher I've ever done, bro. Like, shit. Shout out Germany. Shout out all the squad, bro. Stay safe, stay dangerous. We out. Bow.